Mandat, kay gooto waɗa ɗum e hakkille mum. Allah dandi, Allah dandi Alpha Condé miijaade fii troisième mandat, awuudu billaahi wonɗo fiyama. Ɗum ko go'o. Ɗiɗaɓel mum on, ta goɗɗo waɗu hakkille mum ɗo e Lagine lannude. Goɗɗo nomay ɗo, chef quartier, président CRD, président district, ɗum hulaaka. Haray nomination ko ila sous-préfet, préfet heɓi dow. Ɗiɗa o, jama o wi'ay kaari no hawrani min. Ɗo e yeeso. Parce que nguyka Alpha Condé kam fof ka quartier jooni. Ɗum noon, min témoin no woodi, meɗen anndi ko hen ɗum feƴƴi ka député ɓe ɗo. Ko hojjoranan Kufune heɓi ɓen o 37. Ko ma tun amaaka. Ko a pew maayen. Ko a pew lutten e mum si heɓuɗen o 37 député ɗo. Alaa nga rewaaka. Min yewno ɗo, billahi wallahi, haa Bemba Bangura gaari oto e dammugal kuuru Konkaseer ɗo. Témoin no woodi. Himo woodi haa oto on no heewi. Carton ji ɗe, ɗe naɓo mbuuɗi e banque. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Chef quartier o ko 6 jours himo ɗon. Haa député ɓe ngayna wowlede inde mum on ɗon mo ka gendarmerie Konkaseer ɗo. Ɗo piiji ɗi no wetti wowlude. Mo wi'i nomay ɗo chef quartier, nomay maire, nomay président CRD, président district. On tigi yo feewo gollida e yimɓe makko ɓen nomination ɗum Allah lanni ɗum Lagine. Allah lanni kay ɗo wi goɗɗo haala troisième mandat. Allah lanni ɗum, tamo waɗa ɗum e hakkille mum. Jooni alaa ɗum innde. En torondiri enen jamaa on. Iwtiren ɓaawo direction parti on. E miɗo anndi kantum no ño'a worto kono sortata. Alpha Condé waɗi kantum si ñaama. Kono billahi nde mo sortoy ɗum ɗo fillanto wonɗo o. O waɗi kantum o yii yo siiño, o mooɓi million européen ni e ni. Kono ɓaa tun ko kanko wii yo siiñe. O ƴettay conséquence on. 33 préfet e commune ji ɗin joyi ko en prêt ñande responsable ɓe UFDG ɓen e Cellou Dalein. Allah muuyi yo ɓe wi'u en wo ko ɗum won ton. Allah yo Alpha Condé groupe mum on jaɓu ko haalda kon. Allah yo Allah wallu ɓe ɓe firta ɗum si ɓe firti ɗum. Haray goonga ɓeya, miɗo anndi si segere ƴetti dow mi wi worɓe ƴawi. Miɗo felliti tun Alpha Condé. Alpha Condé na gunɗo, minen ngoni en anndi ɗo yo laamaade. Si min yalti o yimi hewti awa si ko hakku mum no yarrondira. Hakkunde e Allah ko min prêt Lagine, min sansata ko min prêt ma Alpha Condé iwa kanko groupe makko ɓe yiya Lagine. Ndaare goɗɗo no ƴetta ɗo e Kindiya avion. E ɗo e Kindiya katti katti yaha heña. 40 minutes. Tawa ko kamɓe ko avion mum. Hiɓe sikkude ko en ɗum. Haala alaa. Groupe Alpha Condé ɓe wonu prêt. Na e mone maɓɓe wona. Cellou Dalein kadi wona kanko wona walleede. Kala walla e woni hoore mum. Si ɓiɗɗo goɗɗo gayni janngude ɗo, o tawi golle no woɗɗi, ɓiɗɗo makko on e neene makko mari ñaamugol. Alpha Condé, kay o ari ɗo, o mara ɓiɗɗo ɗo, o mara ɗo ɓeyngu, o mara ɗo miñiraawo, miñiraawo makko ɓe neene gooto ɓe ɗiɗo kala maayi. O mara huunde ko bonata Lagine sina wonki makko kin si o yalti ɗo hannde, haray ko ga segere no ƴettude ɗo no hanno Allah ñaawri mo. Min accata na gunɗo na haala ɗiɗi. Meɗen heɗi responsable ɓe UFDG ɓe e Cellou Dalein, na jemma na ñalorma. Wi